et külmal ajal sooja saada, siis on mitmesuguseid võimalusi. Et ronid leso peale näiteks või paned kaks paari villaseid sokke jalga või siis lähed sauna sooja. Aga mõned inimesed on koguni nii kavalad, et ei tahagi talvel Eestis olla, vaid lähevad ära hoopiski sinna, kus meie mõistes talvisel ajal ei olegi külm, vaid on päris palav. Üks sellised on Katrin Aedma, Kaguraadio kuulajatele hästi tuttav daam juba. Katrin on praegu sellises kohas nagu Koa. Mis sa teed, Katrin, seal? Tere kõigile. Tead, elan täiesti tavalist elu. Nii nagu elan Eestis, nii elan ka siin. Mingisugust suurt vahet ei ole välja arvatud see, et ma Eestis ei käi enam ammu ilma ujumas ja siin ma käin iga päev ujumas. See on vahe. No kui mina peaks minema näiteks homme päev koal elama, koas elama, siis ma ei saaks küll mingit igapäevast elu elada, ma ei oskaks seal mitte midagi pihta hakata, esimese hooga vähemalt mitte. See on täiesti normaalne, ma olen siin ikka 15 aastat elanud juba ja see on päris pikk aeg. Vaata, mul on ju pere poolt, abikaasa poolt on India perekond ja India kasulapsed ja ma olen nende käest, oma tuttavate sõprade käest nii palju põnevat ja huvitavat ja eluks vajalikku siin kuulanud, õppinud. No, vaata, ma olen ise selline hästi uudisimulik. Ma pean kõike teada saama, ma olen see uuri vajakirjanik ja ma ei saa rahuldu sellega, et ma tean mingist ühte vastust kellegi käest, et ma ikka uurin kõike asja hästi põhjalikult. Ja noh, see kõik aitabki siin elada, ega igaüks ei pea siin vastu. Ehk siis sa pead aru saama, mis on sinu jaoks oluline ja ega minagi eelmine aasta juba üleenne aasta juba vaatasin seda selle pilguga ringi, et äkki on mõni teine koht, kuhu sooja minna, sest et Eesti talv on mulle külm. Aga kui ma hakkasin kaaluma kõik võimalike selliseid variante, siis ma ikka leidsin seda, et koas on minule sobiv kliima, minule sobiv õhuniiskus, minule sobiv temperatuur, siin on mulle sobivad rannad, et rand on kohe kodu juures ja see on mulle hästi oluline. Ja mulle maitseb ka India toit, nii et siin on kõik see mulle kätte saadav ja ma oskan ise seda India toit juba teha. Kõik asjad tõid mind uuesti koasse. Ainukese vahega, et vaata, ennem olin põhjakoas ja nüüd ma olen siis esimest aastat nagu pikalt olen lõunakoas, kus on tunduvalt vaiksem kui põhjakoas. No ma olin ka aru saanud, et koha on selline koht, kuhu kõik need lääne noored käivad pidutsema, nii kui siin külmaks läheb, siis kärutavad sinna ja siis käib üks möll ööpäev läbi kogu aeg, et seal kui rahu ei saa, aga kui sa väidad, et seal kui sa praegu oled, on rahulikum, mis on hästi. Kuule, ma pean ütlema, et siia meie juurde kolis üks Eesti neiu ja temal oli küll eile öösel pidu. Meid küll ei kutsutud millegi pärast. Me ei suutle oma vahel, no, nagu ei tunne teine teist, aga see on nii haruldane, et sellisesse kohta, kus mina elan, siin elab üks eestlane ja siis kolis äkkisti veel kuuks ajaks keegi eestlane, kellel oli külas veel eestlased ja peab ütlema, et nemad tegid tõesti lärmi, öösel veel pool kolm oli suur pidu püsti. No te teagi, aga võibolla, et sina eestlane oled mõtlevad, et sa oled mingi India daam seal. Ei, ma korra ikka avalikustasin mööda minnes, et ma olen eestlane. aga ei, siin on, nagu see on küll, et on nagu hästi palju neid, kes käivad siin pidutsemas ja enamasti põhjas, sellepärast, et põhjas on midagi teha, seal on nüüd diskoteegid ja kõik muud asjad. Aga väga-väga suur valgeid eelkõige, väga suur hulk valgeid tuleb siiski lõunasse, nüüd juba ainult lõunasse põhimõtteliselt. Mõned on jäänud veel käima sinna põhjapoole, kes soovivad siin küll elada rahus ja vaikuses ja tulevad siia ka mitmeks kuuks ja nemad ei paljud, neist ei tarbi tilkagi alkoholi, ei tarbi liha, noh, on ikka täiesti sellised, käivad siin oma arstliku kontrolli ära, teevad hambad korda. No inglased siin naersid, et neile pensionärid antakse 500 eurot mingit lisapensionit ja nendel täpselt pilet maksab koasse ja tagasse 500 eurot, siis teevad oma hambad siin korda ja nii et see siseturist ja siis ütleme selliseid alkoholilembelised eestlased ja venelased ja nii edasi ja India siseturist ehk siis indialased teistest osariikidest, nemad tulevad siia pidu pidama. Aga need, kes siin tõesti juba aasta kümneid elavad, siin meie naabrid näiteks 35 aastat on siin käinud, belglane ja sakslane, üks selline vahva vanem paar,
Et nemad käivad siin siiski piima pärast ja elavad rahus, puhkavad, käivad ujumas. See on tervisele lihtsalt väga hea sellises kliimas olla. No kui lihtne seal endal ulualune on hankida, näiteks kui mul oleks ka 500 eurot kuskilt võimalik saada. Ma ei ole küll inglise pensionär, Eesti pensionär siin, et tahaks ka sinna sõita. No vaevalt, et ma siit saan 500 euro eest minna, aga kuidas ma seal tal peavarju leian? No ütleme niimoodi, et kui piletid varem oleks võinud ka saada, ütleme, kuni 800 koosse, teilisse küll 500 isegi natuke vähem, siis praegu tuleb arvestada umbes 1000 millegiga tuleb pileti hinnaks sedasi tagasi lennukiga ja siis elukohaga on see, et mis iganes korral ma olen proovinud seda ette hankida, ei ole see mul kunagi õnnestunud no, ja seda juba vaatak palju aastaid, eks? Et ma soovitan alati inimestele, et kui teil ei ole tuttavad siin, kes teil on nõus minema ja käima ja vaatama need kohad üle, näiteks ükskord palus mul üks naisterahvas oma koha üle vaadata, mis selgus, et ei eksisteerinudki. Aadress ja kõik asjad olid olemas, aga kohta ei olnud. Et igasuguseid üllatusi on siin, kui sa ette pukid. Aga hea on, kui on võimalus siis kas kasutada siin kohalike teenusevahendajaid, kes on tuttavad, no, kuna see on päris keeruline töö siin käia läbi neid erinevaid elukohti ja otsida ja vaadata ja kontrollida, kas ikka kraanist vett tuleb ja nii edasi, et siis on nagu sõike paras komplitseeritud tegevus. Aga teine asi on see, et võtta hotellis endale näiteks 8 nädalaks elamine, ja siis kohe hakata ise otsima endale elukohta, kui on soov olla kauem siin, aga kui ei ole soov olla kauem, ütleme, et kuu aega võiks täiesti hotellis olla, ise mitte süüa teha, noh, mõnes hotellis on võimalus ka süüa teha, aga lihtsalt selle mõne euro pealt, mis kokku hoiad, need komplikatsioonid, mis on nendes kodudes, kui sa selle korteri endale siis saad, siis sa hakkad siin ehitama, sa hakkad siin endale korrastama, ega siis peremees seda välja ei maksa üldjuhul, mis sa siin teed, et meil näiteks olid voodid hallita sinne meeletult ja madratsid ja siis peale seda, kui korista oli need ära koristanud, siis oli veel hullem lugu ja ma pean ikka ise hästi palju tegema, et olme asjadega näiteks olen ma tegelenud nüüd siia maane üle kuu aja, lihtsalt selleks, et olme korda saada ja siis vaikselt rahulikult teed, samal ajal puhkad ja samal ajal teed oma tööasju. Nii et parem kõige, noh, nagu lühem vastus sul oleks see, et võtta endale hotell paariks nädalaks ja kui tahad kauemaks jääda, siis otsi koha pealt endale mingi endale meeldivas kohas. Vaata, igal inimesel on ju omad soovid. Mõni tahab ainult rannas olla, ainult, noh, niimoodi, et astud kohe liiva sisse. Aga mõni tahab natuke kaugemal olla vaikuses ja jalutada rohkem ja looduses ja et siin on nagu variante on hästi palju, aga hinnad on muidugi tõusnud, ütleme niimoodi, et seal mingi kahe magamistuaga korteri saab kuskil, no ütleme 350 euroga. Samas võib saada kuskil 250 euroga pisikse maja, aga see pisike maja võib olla sul rannast nii kaugel, et see on täiesti mõtetu ja nende pisike maja tähendab seda, et kui see on koha maja, siis seal on kindlasti katuse ja seina vahel üleval on vahe, kus ilusti kõiksugused loomakesed sisse tulevad, seal hulgas sääsed. Oh. Ehk siis tuleb teada, mida, millele siin tähelepanu pöörata, kui endale kodu otsida. Et pigem natuke rohkem maksta ja omada mugavusi, kui see, et sa pead siin võitlema madudega näiteks või muid selliseid huvitavaid asju kogema. Su jutt ei kõla just ülemäära ahvatavalt, esiteks hallitanud voodid, siis veel laevahelt sisse ronivad maad ja sääsed ja kõik sugune muu õudus. Sa mõtle, kui tore meil siin praegu on ühtegi madu, siin ma ei ole näinud isegi sääske, no viimase kuu jooksul. Oi, kuna meil on sääsed ka. No jah, teil on, aga meil on üks sääsk olnud siin viimase kuu jooksul, ma ei tea, kus ta, meil on ilus lumi, nüüd küll see viimastel päevadel ähvardab siin hakata ära sulama, just enne jõuluga krasse, aga muidu on väga maaliline, noh, tõsi, külm on, aga sellised õudu siin, kui sina kirjeldasid, meil ei ole siin, ma ei saa aru, miks sa sinna lähed.
See on hea küsimus, et eks ma küsin isegi endalt, et ma olen aru saanud, et kes siin mineviku elus usub, siis ma olen aru saanud, et minu mingid elud on siin veedetud Indias ja nad on, ja mingi seos mul selle Indiaga on ja neid nii-öelda deja vuusi on siin päris palju olnud juba aastatega, aga mul oli mõte nüüd, vaata, ma olen nii kaua siin olnud ja ma ei ole kunagi, ma olen kogu aeg ühe kaupa inimestele igasugust infot annud, noh, blogis ka kirjutanud ja raamatud kirjutanud, eks ole, India teemadel, aga mida ma ei ole teinud, ma ei ole ühtegi sellest avalikku esinemist teinud, et ma Facebookis näiteks kuulutan eventi välja ja siis annan inimestele võimaluse küsida küsimusi. Ma mõtlesin, et ma teen nüüd võibolla detsembri, see ei jõua enam, võibolla detsembri lõpp, võibolla jaanuar, siis ma teen sellise Facebookis tasuta, et seal mul on Facebookis kua uudised ja kindlasti ma oma lehel ka teavitan sellest, et ma teen sellise, noh, kuidas ma ütlen siis, mitte podcast, aga noh, midagi taolist äkki vä, et kus saab küsida küsimusi ja siis ma vastan ja räägin, kui on küsimusi, sest et ma ei jõua ükshaaval inimestele vastata, see võtab nii palju aega tegelikult, et te kujuta ette, et mul on päris suur liiklus. No aga sul juba on ilmunud selline raamat minu arusaamist mööda nagu minu koha päevaraamat, et... Ja seal on päris palju vastuseid ja samamoodi see raamat, mis on juba läbi müüdud, aga raamatukogus on täitsa olemas, on 14 päeva kohas, kõige see on nüüd üle 10 aasta vana raamat ja seal on palju asju, mis on veel aktuaalsed, aga näiteks ei ole täna enam vaja oma riidepuudega tulla siia, et sa põhimõtteliselt saab minna poodi osta, aga siin jääb jälle küsimus, et kus sa saad osta, kas sa saad osta, et näiteks meie siin, ma olen praegu taga Ondas ja no siin poes... Siin on kaks imepisikest poodi ja seal poes müüakse piima ja jogurtit. Ja siis on mõned üksikud asjad, isegi kuivan kikerherneid ma küsisin, mis on tavapärane toit indialasel ja siis selgus, et oota, me peame sulle tellima, sest neid siin ei olnud lihtsalt. Ja ühes poes ma nägin, et müüdi soia. No põhimõtteliselt meil ei ole siin mitte midagi ja mina tellin kõik asjad Amazonist, aga kui sa ei ole kohapealne elanik ja sul ei ole kellegi nimel tellida, siis sa ei saa Amazonile ka ligi, sa ei saa maksta Amazonist, sa ei saa tellida Amazonist, et on nagu selline, noh, oma tarbe asjad võiks ikka kaasa võtta, mis sulle olulised on. Ma võtan köögilapid alati kaasa ja mõned käterätikud ja midagi sellist, mida ma võin kitsi jätta pärast, aga ilma milleta ma nagu elada ei tahaks. Siis võib seal küll ju teine kord lausa nälga jääda, kui poest mitte midagi. Seda pole karta ja no vaata, siis ongi, et see 14 päeva kohas, et seal mul seal nimekirjas on päris palju detaile, et mida kõik kaasa võtta, seal hulgas WC paper on ju, sest et noh, Eesti inimesed on harjunud seda kasutama ja nii edasi, aga tänapäeval saab enamus poodidest kohast, aga mitte väljaspool kohad, saab osta WC paperit ja aga siis juba see raamat, minu koha päevaraamat, see on juba uuem raamat ja seal ei ole enam neid soovitusi sees, kuna elu siin ka ju muutub natuke. Ja siis ma olen Gujarati kohta ka raamatu kirjutanud ühe India linnakese kohta. Selles raamatus ma räägin peres elamisest, et kui ma elasin oma emma ja äia juures peres, et mis seal siis igapäevaselt toimus ja mida siis näha ja teha oli ja kuidas siis kuidas siin on teenindajatega, et kuidas teenindaja käitub kodus ja kuidas meie teenindaja mõtkus isises seal ja kui tähtsad nad tegelikult on, et ei ole midagi siin, et teenindaja on teenindaja, et sina oled perenaine, et sa pead väga aupaklikult oma teenindajaga käituma, et ta üleüldse sinu juurde tuleks ja nii edasi. Et siin on keskklassil on juba teenindajad, et näiteks meie maja omanikul, nemad on keskklass, naine on õpetaja, mees on politseinik ja nendel on siis teenindaja, noh, teenindaja, kes käib siis koduabiline nii öelda, kes käib siis hommikul tuleb kuskil kella 9 ja läheb ära kuskil kell 12. Tema asi on siis pesta, koristada ja teha söök valmis. See teeninda, teid ei taha seal teenindada näiteks või? Tean, ma täiesti hoian eemale nendest. Kui mul siin villa oli, kus ma rentisin välja tubasid, siis seal villas, kuna see oli nii suur
siis ma üksinda ei saanud nagu enda peale seda kõike võtta ja siis mul seal oli no abiline, aga no ma hoian eemale, sest et nende koristamise stiil ja nende arusaamine puhtusest ja see kõik on nii erinev sellest, mis meil on ja toidukallale ma kunagi teisi inimese enda toidukallale ei lase. Et see on ikka sinu enda energia, seepärast ma ei armasta ka väljas söömas käia, et toidu kaudu sa annad energia oma perele ise endale ja sa pead mõtlema väga, et millisest tujust seda teed alati ma teen süüa ainult siis, kui mul on hea tuju. Ja üks India raamat nüüd, kõige viimane raamat on India imelised maitsed ja see on 31 plus retsepti. Et vaata, India on väga ägedaid võtteid, toidu võtteid või söögi tegemise võtteid on Indias, et see, kui sulle vürtsikas toite maitse pole üldse oluline, et sa lihtsalt ei pane vürtse, aga tasub õppida süüa tegema nii nagu India naised teevad, et see on vau, see on põnev. Nii et jah, nälga ei jää siin, teenindajat ei soovita, sest muidu sa pead temaga koos koristama, et ma ka koos süüa tegema ja no mulle see koos tegemine ei meeldi, mõnele meeldi, mõnele sobib. Aha, nii et kui sul juhtumisi on paar päeva järjest halb tuju, siis mees või kes sul seal on, see süüa ei saa, jah? No muidugi, loomulikult, aga tead, see paar päeva ei saa minul halb tuju olla, sellepärast, et ma väärtustan elu nii palju, et isegi viis minutit paha tuju, seda on juba liiga palju ja kui on juba tund aega, no see on rekord küll mulle, et ma ikka teen endale selgeks, et see maailm on väärt elamist ja kui sul on paha tuju, okei, lepid endaga kokku, et nii, nüüd olen viis minutit kuri ja oled see viis minutit ära ja siis on jälle nägu naerul sellepärast, et no saame täpselt ju seda, mida me tunneme. Nii et kui ma siin pahur olen, siis mul kõik asjad juhtuvadki, lähevad halvasti, kohvi läheb riiete peale ja sööki tule välja, läheb kõrbema ja nii edasi, et ma ei seda ei saa endale lubada. Et elu on nii ürik, et tuleb hästi palju nautida, nii et paha tuju mul ei ole pikalt ja eriti veel õhtul, ma ei lähe kunagi magama paha tujuga, seda ma ei ela üle. Nii, kuivõrd sa oled kohast ja Indiast nii palju raamatud kirjutanud ja üldse kirjutanud sellest teavet inimestele jagatud palju sa tagasi sidet oled saanud selliste käest, kes on lugenud midagi nendest ja on suga ühendust võtnud, et ma tahan ka ikka sinna tulla seda oma nahal kõike tunda saad, on sellised inimesi? Kuule, päris palju on selles suhtes, et ma olen alati soovitanud, et kui te esimest korda tulete, et tulge turismigruppiga, sellepärast, et meil siin on näiteks Estlaik, kes on teinud juba väga palju aastaid siia reise, tulge ja vaadake turismigruppiga esimesel korral. On muidugi need inimesed, kes täiesti väldivad turismigruppe, need on väga okei, et tulevad omal käel, et ma olen pakkunud ka siin koha peal vahest selliseid erinevaid koolitustrippe ja võimalust näha kohast natukene seda elu, mida üldjuhul turistile ei näidata. Ja õpetanud kasutama erinevaid toiduaineid, õpetanud sööma erinevaid kohalike puuvilju, mida üldjuhul inimene, kes siia tuleb esimene kord, ta ei tea, et need olemas on, ta ei oska nendega midagi teha. Ja noh, kuna mul on seda know-howd nii palju, siis ma olen ka seda teenusena pakkunud, aga üldjuhul on küll niimoodi, et igaüks on teretulnud tulema ja mulle väga meeldib, kui inimesed loevad vaata neid raamatuid ja blogi, mul on koablogi, ongi koablogi.wordpress.com. Mul on kui koablogi sisse kirjutada, interneti leiab selle kohe üles, et mul on tegelikult nii palju artikleid seal, et sealt saab juba väga ilusa pildi ette. Ja koha uudist saavad kõik küsida kõigi käest, et tahaks minna, tahaks tulla. Aga paljud ütlevad, et nendel jääb asi, noh, näiteks raha taha, no mina seda ei aksepteeri, et see on rohkem tahtmise taga, et noh, ma olen tähele pannud, et kes tahab, see saab, aga tuleb lihtsalt julge olla ja otsustada ära ja tulla. Sa peibutasid mind koas selistama ka sellega, et sul on mingid kavalaid retsepte, kuidas külmal ajal sooja saada. No ma saan aru, et seal koha peal olles sa ei pruugi neid retsepte reaalselt igapäevaselt teha, sest niigi on soe. Pigem sa pead mõtlema selle peale, kuidas midagi jahutavad saada ehk, aga meile sa võid ikka rääkida mõne salatuse.
Jaa, vaata, kui see kuum suvi oli, siis ma rääkisin eestlastele ka seda, kuidas nagu kuumal suvel ennast jahutada, milliste jookidega eelkõige ennast jahutada. Ja see on mul ka koha blogis kirjas, et millega ennast jahutada, aga näiteks millega ennast soojendada on alati üks asi, mis siin, eriti põhja Indias, kus on, ütleme, kui seal on 10 graadi sooja, siis see on nagu meie miinus 20, siis kuna on seal hästi kuiv ja seal on kõrb. Ja siis nendel on külm, hästi külm on ja kütet kodus ei ole, tubades ei ole. Ja mida nad siis söövad hästi, hästi palju, tehakse toite seesamiseenetest. Seesamiseene jahu, seesamiseened, seesami õli on kõik soojendava mõjuga näiteks. Ja soojendav on ka siin meil muuses papaja ja no nii kurb kui see ei ole, siis papaja ja mango mõlemad on soojendavad. Aga nii kurb kui see ei ole, kuna siin ei ole lapsed näiteks, tütarlapsed ei ole tere tulnud, tüdrukud siia maani. Siis kui saadakse teada, mis on seaduse vastane, et ultraheli, kui tehakse salaja ultraheli ja saadakse teada, et naine ootab tüdrukut, siis tehakse talle mango jooki. No, tegelikult see on papaja jooku, siis natuke mangot ka sisse pannakse. Ja eriti toores mango on hästi, vabandust, toores papaja on hästi kuum, nii nagu on ka sinepiga, noh, vanal ajal öeldi, et tehti abort sinepi vanni, tehti jalgadele see Eestimaal. Siis siin on niimoodi, et kas siis naine ise või siis tema emm või sugulased salaja teevad talle sellise joogi, et tal isenesest kukub laps ära. Et seal on väga oluline teada, mis toiduained on soojad ja mis on külmad. Aga üks asi, mida veel väga palju kasutatakse, irvutsin nüüd ära jälle, ja üks asi, mida veel hästi palju kasutatakse, on kikerenes. Ja Eestis ka ju müüakse nii kikerene kui kikerene jahu. Kas sa tead, kuidas kasutada? Ma tean, et hummus on kõik kikerhernes tehtud. Ma olen siin vahepeal ostnud hummus, see maitseb küll päris hästi, aga ma ei ole aru saanud, et ta mulle sooja annaks. Mm-hmm. No, kikerhernes annab hästi palju sooja, et siin röstitakse kikerhernest ja kui kellegil on palavik, on külmetus ja külmetused tekivad siin enamasti, kas on viirus või on sellest, et ta ventilatsioon nagu AC, see külmetab, pannakse hästi külma peale ja siis minnakse näiteks külmas toas, minnakse sooja õue või siis bussis on aknad lahti ja või on AC ja siis inimesed saavad tõesti külmetushaigused siin pärast päris lihtsalt. Siis nemad rakistavad neid kikerhernet, mis on siis nagu röstitud. Neid saab Eestis osta India poodides, aga näiteks kui sul on kikerhernet jahukodus, siis see on üks super asi, millest on võimalik teha pakoorasi. Pakoorade retseptid on ja õpetused on mul ka seal India imelised maitsed seal raamatus. Muuseas seda saab PDF-ina ka osta, on soodsam. Võib mulle lihtsalt kirjutada ja tellimuse teha ja PDF-ina saada nagu meili teel, et on võimalik täiesti osta neid raamatud ka PDF-ina, mitte ainult raamatupoes. Ja siis on niimoodi, et kui näiteks on soov kikerhernet jahu õppida kasutama, siis üks selline võtta kikerhernet jahu kasutamiseks on pakoorad. Ja pakooras on põhimõtteliselt kanadeja taignas või kalataignas. Ehk siis nisujahu asemel kasutab kikerhernet jahu. Ja taignasse ei pane mitte ainult kala või kana, vaid siin on naised, kellele ma olen teinud tööduba, siis siin panid suitsuvorsti kikerhernet jahust tehtud sellesse nagu taignasse kassid ja praadisid õlisees ja igasugused muid trikke tegid ja proovisid musta leiba kassid kikerhernet taigna sisse ja tainast tehakse lihtsalt vesi ja kikerhernet jahu. Ja kui soovi on, siis võib maitsained ka sinna panna ja siis sinna taigna sisse kasvatakse kas siis mingisugused lõigud, ütleme sibulad, toore sibule lõigud või toore kartulide lõigud ja siis panakse rasva sees, praetakse ära mõlemalt poolt ja on super maitsetoit ja on kiire ja soojendav. Aga kas sa annan äkki ühe väga põneva retsepti, mis ka on külmaravina, on seal retseptiraamatus ja mida tehakse nagu Eesti soosti. Soosti?
Aa, kartuli juurde siis või mis moodi? Või lihtsalt söödki lusik väga soosti pärast? Jah, põhimõtteliselt küll. Vaata, kuna ma olen vaata India, ma tean neid India viisi, tegemise viisi ja retsepti ja mul on nagu lihtne, kuna ma Eestis ka kokkan, mul on nagu lihtne, ma oskan ja tervislikult ka kokkan hästi, siis mul on oskus panna kokku ja võrdlused tuua Eesti ja India toidu tegemisel, et millised ained kasutada või millised ära jätta, et saada enam vähem sama maitse, mis oleks siis ka tervislik. Aga kikerene jahu selline magustoit ja külmaravim käib siis niimoodi. Nagu sa hakkaksid kastet tegema, jahukastet, paned kõigepealt panni peale siis võid. Noh, me kasutame siin enamasti ikkagi kiid, mis on selgitatud või, et kui sa paned või panni peale, laseta mingi umbes, noh, ütleme siis niimoodi, et laseta seal ära sulata, niimoodi, et tal tuleb vaht ja lased vahu sisse keeda ja võt siis paned kohe tule kinni ja kurnata ära, nii et see must puru ja puru, mis jääb, et seda sa ei pane endale sinna purki, kohu sa selle kii paned. Võt selline on nagu selline või, mis on palju kasulikum kui see või, mida me kipume igapäevaselt Eestis sööma, et parem süüa kiid, teha endale ise kiid. Õpetus on ka raamatus olemas ja paned selle siis panni peale või kii ja siis raseta soojaks ja siis paned sinna peale kikerene jahu ja selle siis noh, mõned sõpilusikatäijad, ütleme kaks sõpilusikatäit ja siis selle kikerene jahu röstid ära ilusti kiiga, nii nagu tavalise jahu röstid ära enne kui kastet tegema hakkad. Kui jahu on juba kultruuni värvi ja lõhnab hästi, kikerene puhul on alati see hästi oluline, et tuleb läbi küpsetada korralikult, et tal herne maitse ära läheks. Siis tal tuleb väga meeldiv ja mõnus maitse, temast tehakse palju erinevaid komme ja nii edasi. Siis lisad maitseained, näiteks maitseainesteks võivad selle toidu puhul olla siis pipar, must pipar, täiesti tavaline purustatud must pipar, kurkum, ingveri, pulber. Paned need siis sinna juurde, siis lisad piima või vee. Segad pidevalt nii, et ei tekiks tükke, nagu ka kastet teed, eks ole. Ja kõige lõpus lisad siis suhkru ja tükeldatud mandlid. Segad ja natuke kuumutad veel ja kõige lõpus paneks natuke veel jahvatatud kardemoni. Mõni paneb ka mooniseemneid ja pistaatsed või midagi sellist juurde. Aga põhimõtteliselt oli ju nagu kikerehernega tehtav jahukaste. Võibolla spets kokale meelde, ma küll ei suutnud kõike meelde. Siis paned või pannile, pruunistad selleses jahu ära ja siis paned piima või vee. Aha, ja siis sööd limad ilusikaga, jah? Nii, ja kuula nüüd, seal on veel omad kavaldused. Nimelt, kui sa oled haige, siis seda tuleb süüa kuumalt. See on hästi maitsev, sinna paneks tegelikult ju suhkrut ka. Aga mina ei pane. Ja see on hästi magus ja hästi maitsev. Ja see süüakse kuumalt ära, minnakse teki alla saab igistama. Selle nagu pratsete mooli oleksid sisse võtnud. Aga see on palju tervislikum ja seal on hästi palju, kohe ütlen mida, valku. Sest et kikerernes on hästi tuntud valgu poolest. Ja siis kui kellegil on, keegi on nõrk, näiteks haigusest nõrk, antibiootikumidest nõrk, siis selleks, et ta saaks jõudu ja tugevust ja karv läikima läheks, näiteks ka laste eksami perioodil, siis tehakse sellist maiustust. Et, ja seda on võimalik siis süüa nii kuumalt, kui sa oled haige, kasuta on hea seda süüa kuumalt, aga kui sa tahad seda serveerida näiteks magustoiduna, siis sa võid valmis teha, kausikestesse panna ja siis külmalt serveerida. Ja üks asi on see veel, et kui sul on rõgane köha, siis sa ei tohi piimatooteid kasutada, siis piima ei tohi kasutada, siis peab veega tegema. Aga kui sul ei ole rõgast köha, siis võid teha piimaga. Aga mis see piim, mis rõgasele köhale teeb, oskad sa öelda? Tekitab lima, piim tekitab lima nii nagu kõik valged asjad, suhkur, jahu, need on kõik lima tekitajad ja me ei saa terveks nii ruttu kui võiks saada. Nii et kui köha, mutta kui kestab, siis on häda selles, et inimene sööb suhkrut või joob piima. Jaa, kõik valged asjad kohe ära jätta. Esimene asja on piimatooted kõik ja läheb köha palju kiiremini ära.
No võt, siis sa siin lubasid veel suure suuga, et ühe masala tee retsepti ka annad meile või kuidas seda teed teha. Ja see, mis sa praegu kirjeldasid, on seal raamatus India imelised maitsed. Vahepeal siin salakuulajad võtsid kõne käest ära mingisugusele põhjusele me jääme pidama selle koha peal, kus sa ühte soojendavat teed lubasid meile pakkuda mõnusasti peekritesse kallata. Ma ise joon ühte sellist teed siin teinekord, kui külmetus kipub kallale tulema, mis sisaldab ka 100% igasugused ingvereid ja musta pipart. Selle nimi on Samahani tee, aga ta on Sri Lankalt pärit. Aga mis ime tee sul seal on, seda küll kuuleks hea meelega. Mina ise tegin vürtsiteed niimoodi, et ma tegin ükskõik millist Eesti muruteed ja kui ma kutsun seda, siis mulle meeldib väga korjalt ise kõik võimalike muruteid ja siis ma panin sinna, ütleme niimoodi, piparkooki maitseained panin juurde ja saingi väga, väga mõnusa kohaliku masala tee, aga Indias on hästi populaarne masala tee ja nad südistavad ju inglasi selles, et üleüldse tee joomise kultuur Indiasse tuli ja seoses sellega, et nad sinna nii palju suhkrut panevad, on väga paljud diabeeti ja siis nad on hästi kurjad selle peale, inglaste peale, et vaata, mis inglased tegid, sest nendel on ka kella viie tee, nad hommikul joovad teed ja siis söövad sinna kõrvale mingi küpsise, siis nad alles hakkavad hommikust tegema, hommikusööki tegema ja sööma ja siis nendel on kella viie tee, on selline täitsa kohustuslik tee, osad joovad päeva jooksul ka mitu korda teed. Aga turistid on harjunud sellega, et pakutakse vürtsiteed ja päris ikka nii ei ole, et kodudes kogu aeg vürtsiteed juuakse, küll pannakse mingi paar vürtsi, milleks on näiteks ingver ja kardemon tee sisse. Ja teed juuakse siis hästi tugev must tee tehakse, early grey ja ütleme see inglise breakfast tee. Must tee tehakse hästi tugev ja siis sinna pannakse piim ja siis pannakse maitseaineid. See on nagu selline lihtsalt seletatud. Aga mida siis näiteks vaja on, et see täpne retsept mul jälle see vürtsitee, masala tee on seal selles samas retseptiraamatus India imelised maitsed, et näiteks 3 klaasi piima, pulkaneeli, 4 rohelist kardemoni kauna, roheline kardemon on see väiksem, teine on selline suur pruun, 3 nelki, 2 supilusiketäit või 2 pakki kanget musta teed, et parem kui on lahtised lehed või naturaalne puruteed, noh, need pakid teadagi annavad ka teatud aineid. Ja siis suhkrut. Ja pannakse siis keema, osad teevad niimoodi, et keedavad kõigepealt maitseained ära. Et pannakse veega keema, kardemon, nelk ja kaneel, võetakse tulelt ära, lastakse tõmmata 10 minutit, siis pannakse alles teelehed ja suhkru sinna juurde, lastakse uuesti keema, keedatakse umbes 5 minutit ja siis kurnatakse tee ära ja siis kallatakse mõned korrad kõrge kaarega ühest nõust teise seda, aga
aga oi, mul jäi ütlemata, et piim tuleb ka sisse valada lõpuks. Ja siis lastakse seda uuesti keema, osad teevad niimoodi, et lasevad selle piimaga tee mitu korda üles tõusta. Mõned lasevad 2-3 korda, mõned lasevad ühe korra piimaga tee üles tõusta ja siis panevad kinni. Mõni jätab ta mõneks minutiks sinna potti seisma, mõni paneb kardemooni kõige lõpus, sest kardemooni maitse pidi siis kõige tugevam ja mõnusam olema. Ja siis osad jahutavad seda teed siis kallates seda ühest nõust teise 7 korda ja peale lugedes sõnu, igasuguseid toredaid sõnu, et soove oma perele tervist, õnne, rikkust, raha, sõpru, armastust ja nii edasi. Et sellest teeoomisest võib teha täieliku sellise vahva rituaali. Et kui nüüd tahetakse kerget versiooni teha, siis võiks keeta valmis musta teepoti sees, siis kallata sinna piima juurde. Mõni vett üldse ei kasuta, teedki kõik ainult piimabaasil. Ja siis panna sinna piparkoogi maitseainet. Ja ingverit. Ja ingverit on hästi hea lihtsalt purustada noaga ära, lihtsalt mitte tükke lõigata, vaid pressida nagu, kuidas ma ütlen, nuga panna risti ingveri tükki peale ja see hästi tugevalt vajutada, nii et ingver läheb nagu puruks ja siis panna see sinna keema veel natukseks tee sisse. Vaat nüüd, kas meelde jäi või ei jäänud. No. Kas sul kodulehel on ka mõni koht, kuhu panna see retsept näiteks või... Ma arvan, et inimesed, kes tahavad teha, mingu sinu sellesse koha blogisse ja vaadaku, kuidas Katrine koos kokatakse nii edasi. Ja ostku raamatut, on... kas või PDF-ina, okay. kui päris paperkandjale raatsi osta. Mm-hmm. Ma ainult mõtlesin, et mina vingverit ikkagi siis mitte noaga ei pressiks, sest nuga võib sõrmel, ma annaks haamriga talle paar tood sellel ingverile. Võid anda täiesti vabalt, ma olen ka seda teinud. Aha. Kuna mul siin ei ole nagu haamrit käepärast võtta, ei ma valetan, ma ossin liha haamri. No, et on millegiga anda põmakas pihta. Et oluline on näiteks õppida ära see, et kui sa ingveril koort ära võtad, et võtas siis ikka lusika või noa tagaküljega vaikselt kaabi, et ära lõika ingverit, et ingveri koor tuleb nii kergest ära, veel kergem kui porgandid. Hmm. Ja et siis parem on, kui koor ära võtta, et siis ta on maitsvam. No võt. Mm-hmm. Aga sa võiks nüüd, kui meie siin valmistume jõuludeks öelda, et kas seal kohal ka mingisugust jõuluhõngu on tunda kohalikud, ma mõtlen just enne kõike. Juba algas laste koolivaheaeg. Tõsi, jah. Ja siis nendel on siin hästi palju kaunistusi, igasugused jõulukaunistusi, et hindud ju jõule ei pea, ja, aga katoliiklased peavad. Aga hindudel on ikkagi juba selle pärast, et on vaba nädal, noh, nagu 10 päeva kooli vaheaega lastel, siis loomulikult on siin pühad ja värgid ja kõik on sellises jõulumeeleolus, et hästi paljud koristavad ja pesevad ja värvivad oma majad ära, koristavad aiad ära ja nii edasi. Ja nendel on kombeks teha siin päris mitut erinevat küpsist ja maiustust, konkreetselt nii nagu päris paljudeles maades tehakse jõulude puhul ja pühade puhul üldse selliseid oma teatud küpsise sorte või maiuse sorte, mis on ainult jõulude aegu. Siin tehakse samamoodi ja mida nad veel teevad, et palmid või siis on selline kuuselaadne puu on meil, siis see kaunistatakse ära. Ma täna just läksin katusele väikse loojangu ajal ja siis avastasin, et naaber on enda suure sellise kuuselaadse puu ära ehtinud täpselt nagu kuusepuu tuledega ja värkidega. Et just pildistasin, panin endale vist Facebooki ka sinna, et ka meil on siin see sama selle sama puu oksad ja füsiksed ehted ju küljes ja siis palmidel on ka ehted küljes, nii et see on siis meie tükkene jõul siin. Üks asi, mida veel tehakse jõulude aeg on katoliiklased käivad kirikus, seal on jõulumissa nendel ja siis nad laulavad hästi palju ja siis on veel selline asi, mida meil tavapäraselt ei tehta. Hästi palju joonistatakse värvidega, lastakse endal poe peale joonistada, see on no näiteks jõuluvana ja mingite lumehelbekesed ja
et just värvidega ja mis pärast siis maha pestakse klaasi pealt, et vahest võib neid ka keset suve veel vaata selliseid vaateaknaid, kus siis restoranil või kohvikul või kauplusel on akna peal siia maani jõuluvana. Nagu siin Eestis perenaistel on niisugune teema, tea küll see aasta võibolla seabraadi teeteks vahelduseks pardi või vajaks tohutu suure lõhe ahju, siis ma tahaks küsida, et sina seal kaugel koal olematust poest mitte saadavate stainetest, mis jõulurooga sa siis lauale tõstad või hakkagi üldse jantima niisuguse asjaga? Ma ütlen ausalt, et ma enda pärast ei andiks üldse, sellepärast, et mul on täiesti üks kõik, mida ma söön, noh, nagu selles suhtes, et on see jõul või mul on iga päev pidupäev, nii et ma võin igal päev ennast hellitada igasuguste eriliste roogadega, aga küll aga meil on siin ju ka täiesti sellised turistid, kes ei suuda ju ilma lihata elada, mina saan, aga siis näiteks isegi meie nii öelda maarajoonis, kus sellist turgu ei ole, kus liha müüakse, sõidab kolmapäeviti üks furgoon, valge furgoon, mis peatub ainult seal, kus ei ela hindud, vaid elavad katoliiklased. Ja siis see on niimoodi salajaselt kõigil teada, et see on lihaauto. Ja sealt lihaautost müüakse siis nii sealiha, kui müüakse ka loomaliha. Ja siis see kohalike kohutavaid vorste. No nendest ma ei hakka üldse rääkima, neid ei tasu kunagi ka proovida, kui siia tuleb. Aga noh, ei no proovida tasub, et ärge siis rohkem ostke kui ainult üks vorste. See on täpselt 2 sentimeetrine või vahest on 4 sentimeetrine. Et siis saate isu täis juba. Aga siis selle autoga on siis niimoodi, et kui tema tuleb orienteeruvalt, ega siis keegi ei tea, mis kelda tuleb. Tema tuleb orienteeruvalt kell 12, vahest juhu kell 1, vahest pool 2, vahest kell 2. Ja siis sealt autos saab osta liha. Vot. Ja sealiha söövad meil katoliiklased siin, koas. Üle India ei sööda sealiha üldjuhul. Ja siis siin neid kasvatatakse, nii siin neid süüakse, sest see on Portugali mõjutus siin. Pole ju ammu see, kui Portugal selle Indiale tagasi andis koha. Ja mis siis veel on, et veist söövad nad ka ja muslimid söövad veist, aga näiteks meie perenaine ja peremees on hindud, mis tähendab seda, et kui ma tahan mingisugust liha teha, siis ma pean selle vaikselt sisse koju endale snikerdama, mis tähendab seda, et nad ei tohi näha, et mul on mingi lihakott näpus, vaid siis sama autojuht pakib selle lihakotti veel omakorda ajalehte ja siis veel korda kotti. Ja siis jah, nad ei tohi näha, et nende kodus tehakse püha lehma näiteks. Jah, aga noh, eks nad ninaga õhku tõmbavad, sikka tunnevad ära. Selle... Tulebki vaadata, millal nad kodust ära on. et üldju, noh, meil on niimoodi, et meie maja on nagu peremehe ja perenaise maja kõrval, et noh, väga hullusti nad ei tea, mis me siin teeme, aga me oleme ka üleval korrusel taeval lähemal, et võime siin oma huligaansuse teha, aga jah, et see on siin nagu hästi oluline meeles pidada, et sa jumale pärast näita, et sa tuled loomalihaga või tuled selle sealihaga koju, aga siis seda liha siin nad teevad, et ma tean, eestlased on lõuna kohas on väga tihti teinud ühise peo, kus nad on sea ära grillinud ja muud sellist, aga ma arvan, et sellel aastal seda pidu ei tule. Aga jumal seda teab, nii et eks iga üks leiab endale mingid variandid, et kuidas see elu siin endale kodumaiselt vahest ka mugavaks ja mõnuseks teha. Nüüd me saime küll toredat jõulujuttu kuulda kohe, kui tuju läks heaks ja ütlen, mõni ilmselt soovibki, et jõuluvana talle koaduusiku tooks näiteks. No absoluutselt, mõtle kui äge oleks. Külmad kuud. Aga alustagu sellest, et kõigepealt kingiks näiteks raamatu, et PDF-i ma saan saata üks kõik kelle nimele ja saan sinna sisse ka kirjutada pühenduse ja saan saata kellel iganes kingitus mõeldud on, et alguses võiks unistamist alustada sellega, et teada üleüldse millest siin unistada. Et ei ole ainult meri, ei ole ainult soe ja ilus liiv ja ei ole päikene. Et siin on tegelikult palju muud, et kui sa oskad leida, mõista, aru saada ja näha ja katsetada, siis on siin nagu väga äge.
ja neid fanaatikuid, kes siia ikka jälle iga aasta tagasi tulevad, on ikka eestlaste hulgas tuhandeid. Ja kui ma lõpetuseks küsin, et kui nüüd külma aeg siin läbi saab, kas ühel heal päeval tuled jälle Eestisse ka või? Jaa, ma plaanin tulla aprilli lõpus ja siis ma jälle, kuna mul on vaata see ehteäri ka, et ma teen, noh, kujundan igasugused disainin põnevaid hõbeehteid, siis ma jälle kavatsen Jaipuris tööl käia ka vahepeal ja siis ma tulen jälle ilusat ehetega ja mind on võimalik külla kutsuda. Ma käin niimoodi naistekatel ja käin erinevatel sündmustel, teen selle lõbusamaks ja toredamaks ja asjalikumaks selle sündmuse sellega, et ma koolitan, siis mul on Idamaa rendkauplus kaasas ja erinevatel teemadel saan rääkida ja põnevaid asju. Aga ma teen online ka, mida saab online kätte, ma teen näiteks esinemiskoolitusi praegu täitsa online, et kes on siin privaatselt tahavad saada paremaks esinejaks ja siis mul on see kokkamiskoolitus, mis on ju nii äge, et täiesti autentne kokkamiskoolitus, mida kellegil teisel sellist ei ole, korona ajal filmitud. Sellega saan avalikult jälle uuesti gruppina kokku panna, aga osta saab ka eraldi. Nii et mul nüüd tekkis lõpuks kahtus, et kellega ma siis lõpuks intervjuud tegin, kas Katrin Aedmaga või Unt Kriimsilmaga, kell on 9 erinevat ametit. Et siin... mul need ametid jagub, et see on jah niimoodi, et India on ja ainult üks minu paljudest tegevustest. Tore siis, et niimoodi pika maa tagant juttu saame natuke ajada sooja koha hõnguga siia kanti. Kuule saadan teile siit 32 graadi taad. Panem ümbrikusse. No, kui 23 saaks, oleks ka hästi. Tea, aga sa tahad praegu jõulud ajad, kui kõik tahavad ja valged jõule. Ma igal juhul mul on hästi hea meel, et sain kuulajatega jälle natukene rääkida. Ja siis ma loodan, et kõigil tulevad hästi toredad jõulud ja lahked tagapikud.